Wel, bod da! Siwr i chi ffrindiau a chroeso i'r wers fyw yma ar gyfer Ffŵl Ebrill. Ie, mae'r cyntaf o Ebrill a mae teimlo fel bod haf ar y ffordd yn diwedd heddi. Mae'n hyfryd mas ti fas a fi mewn mynd yn gyda'r curtains ar gau. Ond na fes, dim ots a fi mas am wac fach na'r obsig hynno. Croeso mawr i chi i'r wers fyw yma yn defnyddio Adobe Express. Gobeithio bod chi wedi mewn gofnodi i Adobe Express trwy hwb a bod chi'n eistedd yn gyfforddus ac yn barod i ymuno mewn yn yr hwyl. Rowch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma ar yr alwad, felly allwch chi athrawon roi sylwadau naill ar YouTube, neu ar y ddolen StreamYard, neu os mae'n haws i chi, mae croeso i chi i ateb yr e-bost nes i ddanfon gyda'r dolenni bore yma, a wedyn allai gael eich neges chi i fyny ar y sgrin. Wel, ydy chi wedi cwmpo am ryw dric Ffŵl Ebrill bore yma. Fi wedi, yn barod. Chymod beth, i fi wastod, sa'n hoff iawn o Ffŵl Ebrill. Fi sôn o'n eitha diflas fan hyn nawr, ond sa'n fan mawr o Ffŵl Ebrill. A chymod pam, y reswm amna yw achos bod fi bob tro yn cwmpo am y tric. Fi bob tro yn, fi yw'r Ffŵl Ebrill, bob tro. Bob tro. Achos fi'n cadw'n hofio bod heddi yn ddiwrnod pobl yn chwarae triciau, a wedyn ni fi'n credu pob peth mae pawb yn gweud drwy'r amser. A na fe, fi yw'r Ffŵl Ebrill drwy'r amser. Ond na hi, ni fynd i gael bach o hwyl bore yma ar y wers fyw yma. Reit, nawr te, ar gyfer y wers yma, i fi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen rhwng y porwr a'r iPad, felly bydd hwnna'n rhoi bach o amser ychwanegol i chi, rhag ofn bod angen mwy o amser. Atgoffa chi o'r reolau fan hyn. Dyn nhw ddim yn rhai... mae'n mynd. Cofe. Os oes eisiau chi oedi, yna mae croeso i chi wasgu pause ar y fideo. Mae lot o ysgolion yn dweud bod nhw'n gwneud hynny weithiau, os oes angen ychydig amser i chi i ddal i fyny. Hefyd, sdim rhaid i chi wneud y ddwy weithgaredd, falle bod chi jyst ymoen ymuno ar gyfer y weithgaredd gyntaf, a wedyn gadael yr alwad, mae croeso i chi wneud beth bynnag sy'n siwto chi. Ar ddiwedd y prynhawn, tua 4 o'r gloch, bydd nghyfach i Dom yn e-bostio chi athrawon sydd wedi cofrestru gyda thystysgrif i bawb sydd wedi ymuno. Felly os nad ych chi wedi cofrestru, athrawon ewch i arweinwyr.express.cymru, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru gyfer y sesiwn yma, neu gewch chi ddim yr e-bost gyda'r dystysgrif i bawb. Ac yn olaf, mae cyfle gyda chi i hawlio parti pizza a swag, gwobrau, am gymryd ran yn y gwersi byw. Neu gyd sy'n rhaid chi wneud yw wneud yn siŵr bod mwy o ddosbarthiadau yn eich ysgol chi yn cymryd ran yn weithgareddau'r gwersi byw. Sdim rhaid nhw ddod yn fyw, allan nhw ddefnyddio y fideo am un o prynawn yma. Mae'r un dolenni chi defnyddio i ddod i'r wers fyw yn gweithio i wylio recordiad. Felly allan dosbarth arall, gymryd ran prynawn yma. A os gewch chi 3 blwyddyn ysgol, felly enghraifft, gwydwch chi pawb o flwyddyn 4, 5 a 6, neu os mae'n haws, os ych chi'n mynd ysgol fawr, 100 o blant neu fwy, i gymryd ran yn y gweithgareddau gwersi byw, yna gewch chi swag wedi danfon i'r ysgol. Os newch chi hwnna 2 gwaith ar... Mae eisiau seti ddod lan. Os newch chi hwnna 2 gwaith ar gyfer 2 gwers byw wahanol, 2 thema wahanol, yna bydd Adobe'n danfon swag i chi bob tro. Swag, ond ar y trydydd tro, gewch chi hefyd barti pizza am ddim. Gwych yn fe. Right, dewch chi ni gael mynd i edrych ar be ni'n neud heddi te. Dewch chi ni gael yr sgrifau yma fant o'r sgrin. Gynta, na fe, gred. A dewch chi ni gael mynd i edrych te ar fy sgrin i. Coni. Right, nawr te. Yn gynta, mae angen i ni newid iaith Express draw i'r Gymraeg. Nawr, i newid Express i'r Gymraeg ar y porwr yn y gyd sy'n rhaid i wneud yw mynd i'r cornel top ochr dde, a chi'n gweld fan hyn drws nesaf i'r gloch mae'r avatar. Nawr, trwy'ch gyfrifon hwb chi, mae hwnna fel arfer yn rhyw smotyn glas sy'n mynd draw, sa'n gweld chi. Os clicwch chi ar yr avatar, i'ch chi wedyn agor yr gogen sy'n dweud settings. Iawn, chi clic ar yr avatar, cornel top ochr dde, wedyn settings. A yn y ffenest sy'n agor i fyny settings, yr dewis cyntaf fan hyn, chi'n gweld mae'n dweud English United States. Wel, os na glicio fyna, allai ddewis Cymraeg, a dyna ni, mae Express wedi newid draw
i'r Gymraeg. Cau'r ffenest gosodiadau yna lawr, a dyma ni'n defnyddio Express yn y Gymraeg. Right, nawr, ar gyfer y wers heddi, mae angen i ni ddefnyddio templed, a mae'r templed ar y dudalen heriau. Allwch chi fynd at y dudalen heriau, chi'n gweld lawr ar y gweilo fyna, mae'n sgrolio. Felly, mae fe da fi fan hyn ar tab arall. Chi weld, mae Express da fi ar y tab yma, a dwi wedi agor tab drws nesaf iddo fe. Clicio ar y plus i ychwanegu tab. A ar y tab yma, dwi wedi agor y dudalen heriau. A dyma hi fan hyn. Felly, i fynd at y dudalen heriau yn y gys, eisiau chi deipio ar y tab newydd na, yw Adobe, slice, Ebrill 25. Adobe.le/Ebrill 25. Neu wrth gwrs, os ych chi ar ddyfais i chi sganio cod QR, wel, allwch chi sganio'r cod QR yma sydd ar y sgrin nawr, a fydd hwnna yn dod â chi i'r dudalen heriau yma. Iawn? Felly, agorwch hwnna i fyny nawr, gan fynd i adobe.le/Ebrill 25, neu sganio'r cod QR sydd ar y sgrin dych chi nawr, a i ni wedyn yn gallu gweld beth yw'n gweithgaredd gyntaf ni. Nawr te, na i sgrolio lawr. A dyma ni, her 1, papur newydd ffug. Nawr te, mae templed dyn ni chi. Chi weld y botwm glas sy'n dweud agor y templed. Cliciwch ar y botwm mwyn agor y templed. A wedyn, a na beth yw'r templed, yw rhywun darllen papur newydd. Ychwanegwch lun ffug gyda phennawd a disgrifiad. Right, i ni yn mynd i greu papur newydd ffug. Chwarae tric. Papur newydd tric. A i ni'n mynd i ddefnyddio deallusrwydd artiffisial AI i greu llun ffug. Iawn? Mae lot o wahanol ffyrdd allwn ni'n neud hwn. A dyma rai syniadau o beth alla'ch stori ffug chi fod. Allwch chi ddod lan y syniadau gwell, na'r rhain siŵr o fod. Deinosor ar iard yr ysgol. Robot yn brifathro newydd. Llong ofod yn glanio ar y cae, neu defaid yn y neuadd ginio. Iawn? Felly, dyna 4 syniad ond allwch chi feddwl am ragor syniadau. Ni'n mynd i greu y llun na wedyn ar ein papur newydd ffug, mwyn chwarae tric ar y pobl sy'n gweld y papur newydd yma. Right de, wel, dewch i ni gael agor y templed te a dechrau arni. Felly, cliciwch ar y botwm glas sy'n dweud agor y templed. A be mae hwnna'n mynd i wneud yw agor tab arall eto ar y top fan hyn. Chi'n gweld? Mae'n dweud Ebrill Ffŵl's template. A dyna ni, mae rhywun fan hyn yn darllen papur newydd, a ni chi gweld y dudalen flaen a'r dudalen gefn, ond mae e'n wag. Mae eisiau ni i lenwi'r papur newydd yma gyda'r stori ffug. A mwyn gweithio ar y templed yma, na gyd sydd eisiau chi wneud yw clicio ar y botwm glas sydd yn dweud ailgymysgu. Iawn? Nawr, weithiau mae'r botwm glas ar y top, a weithiau mae'n y cornel gwaelod ochr dde. Ond mae ar y top dy fi fan hyn. Felly dwi'n mynd i glicio ar ailgymysgu, a mwyn am ni agor y templed. Dwi'n mynd i agor y templed. Dyma ni, draw yn Express. A beth dwi'n ei wneud gyntaf, a wedyn ai draw i'r iPad i wneud hwn i gyd to i ddangos i chi. Ond beth dwi'n ei wneud gyntaf yw just teipo mewn fan hyn le mae'n gweud teitl, na i roi teitl papur newydd Ffŵl Ebrill. Papur newydd Ffŵl Ebrill. Na fe? Iawn, gret. Right, fi'n credu bod fi newid draw i'r iPad nawr i ddangos y camau na i chi to, dwi'n credu. Norte. Eisiau tynnu hwn bant a rhoi hwn mlaen. Right, cynni, fi draw ar yr iPad. A mae'n edrych yn debyg iawn ar yr iPad, yn dweud. Nawr, dwi yn defnyddio app Adobe Express, felly sdim tabs ar y top gyda fi. Felly mae rhaid i fi neidio nôl ymlaen rhwng yr appiau. Fi'n defnyddio Chrome ac Adobe Express. Felly bod chi'n defnyddio app Safari ar yr iPad, mae'n gweithio'r un ffordd â Chrome. Felly, hwnna'n iawn. Right, dyma ni te, fi ar Chrome fan hyn, a mae eisiau i fi, be fi'n neud? Gwni, mae eisiau fi fynd i Adobe, adobe.le
Ebrill 25. Nawr, wrth gwrs, allan ni wedi sganio'r cod QR, o fi wedi'n gofio, felly yna i dipio fe. Ond meddwl o'n cyfle mi dipio fe, ynddo e. Felly, agorau hwnna lan, y dudalen heriau, cofio'n dod. A nawr i ni moyn agor y templed, felly na sgrolio lawr. Clicio ar y botwm glas sy'n dweud agor y templed. A mae'n agor e ar tab arall fan hyn ar app Chrome gyda fi ar yr iPad, neu bydde fe'n neud yr un peth ar Safari. Nawr, mae'r botwm glas fan hyn yn cuddio lawr y gwaelod o dan yr cookies. Chi'n gweld mae'n dweud yn make it your own, enable fan hyn. Eisiau clicio ar enable all, cornel gwaelod ochr dde. Na fe, chi'n gweld mae'r botwm glas yn cuddio lawr fyna o dan y neges cookies. Wel, dyw'r templed ddim wedi llwytho eto. O, cyfe, na fe. A nawr chi'n gweld mae'r botwm glas lawr y gwaelod fyna, ail gymysgu'r dyluniad hwn. Clic ar hwnna. Nawr, falle wedyn gewch chi ryw neges yn popo lan fel hyn. Iawn, a wedyn jyst mynd i wneud alaw, popeth yn iawn ar gyfer hwnna. Os mae'n mynd â chi i'r App Store, chi'n gweld, mae'n mynd â fi i'r App Store yr iPad, yn gys eisiau fi wneud nawr, yw just mynd nôl i Express yn hynna'n, ar y symeiliad, ac o'n i, nes i ddim wneud yn byd fyna, nes i'n wasgu yn y byd, just mynd nôl i Express, a mae'n mynd i agor y template na i fyny. Iawn, right, fi wedi cael y neges gynta. Pwy sda ni? Bore da o flynyddoedd 5 a 6, Ysgol Gymraeg, Llangenech. Wel, croeso i chi, ffrindiau, a diolch i chi, Miss Owen, diolch i ti am dy neges. Croeso mawr i chi blwyddyn 5 a 6 o Ysgol Gymraeg Llangenech. A nhw'n ni'n gweld y ddiweddar, chi wedi bod yn brysur iawn yn yr Eisteddfod. Ni'n gweld eich enwau chi yn dod i fyny. Felly, llongyfarchiadau i chi gyd am gymryd ran yn Eisteddfod yr Urdd. A fi'n siŵr bod chi wedi bod yn gweithio'n galed. Fi'n siŵr bod Miss Owen wedi bod yn gweithio'n galed gyda chi hefyd ar y piano na ar gyfer y côr, fi'n siŵr. Felly, llongyfarchiadau i chi, a diolch i chi am ymuno, a diolch i chi, Miss Owen, am eich neges. A ydych chi wedi bod yn chwarae triciau ar unrhyw un heddi? Gobeithio bod chi heb chwarae triciau ar Miss Owen. Dria na i. Right. O'n i wastad ofn. Byddai wastad rhywun yn chwarae tric ar yn y dosbarth. Dosbarth y restri, byddai'n wastad, diar. Ta pini. Right, mlaen â ni. Right, felly dyna ni wedi agor y template ar yr iPad. Felly, beth da fi ar ôl i wneud yw enwi fe. Fel nes i, felly, clicio lan yn cornel top ochr chwith. A dwi just yn mynd i enwi hwn yn Ffŵl Ebrill. Ffŵl Ebrill. Iawn. Right, a nôl i'r poror te i ni gael mynd mlaen. Tynnu'r iPad i ffwrdd, poror i fyny. Iawn. Right, felly beth sy'n eisiau gwneud nawr yw meddwl yn gynta beth yw'r stori, beth yw'ch tric chi. A allwch chi drial lot o wahanol bethau. Ydych chi moyn bod deinosor ar iard yr ysgol. Iawn? Neu fi licio hwn, neu defed yn y neiad gyno, fi licio hwnna. Felly, achos gallai hwnna ddigwydd, lle fe? Wel, gallai hwnna gyd digwydd, ond gallai hwn trwy fo wedi digwydd mewn rhyw ysgol yng Nghymru rhywle. Felly, fi'n mynd i fynd am hwnna, dwi'n meddwl. Right, fi'n mynd i fynd i nôl i Express. A dewch i ni gael creu y llun y gynta. Felly, fi'n mynd i fynd draw i'r cyfryngau ar yr ochr chwith. Cyfryngau. A dwi'n mynd i fynd i'r botwm llwyd sy'n dweud cynhyrchu delwedd. Achos ni'n mynd i fod yn creu delwedd newydd sbon. Iawn, cynhyrchu delwedd. Right. A dwi'n meddwl bod fi eisiau, dwi ddim yn moyn un sgwar, dwi eisiau un felly ar draws fan hyn, i lenwi ar draws fyna. Ie, dwi'n meddwl bod fi moyn un sgwar. Na, ai ar draws. Right, a nawr chi'n gweld allwch chi, cyn hyd yn oed teipio eich sbardun, eich prompt, allwch chi ddechrau meddwl, rai, ble mae'r llun ma'n mynd i ffitio? Just fyna, yn credu. Just fyna. Chymod, allai fi'n dros i busedd yr darllenwr tyma bach. Eithaf yna ddim lot o wyniaeth. Na fe, rhywbeth fel yna bydd maint y llun ar y dudalen flaen y papur newydd. Right. Nawr te. Dewch i ni gael disgrifio te, beth ni moyn gweld.
Dewch ni gael trial. ginio mewn ysgol gynradd. Defaid ar ben y byrddau plant yn chwerthin athrawon yn gweiddi. Trin hwnna. Right. Neu ginio mewn ysgol gynradd, defed ar ben y byrddau, plant yn chwerthin, athrawon yn gweiddi. Right. Fi wedi trio cynnwys lot o bethau fyna. Nawr, licen ni hwn i edrych fel ffotograff, felly dwi'n mynd i ddewis llun fan hyn. Iawn. A dewch ni gael trial e. Dwi'n mynd i glicio nawr ar y botwm glas yn hyn, i gynhyrchu fe. A dewch i ni gael gweld beth gewn ni. Dwi'n mynd i gael 4 o ganlyniadau posib lawr yr ochr chwith fan hyn. O, dia mi. Beth sydd wedi digwydd ar hyn? Wel, mae'r plant yn troi mewn i ddefed. Sydd ddim cweith beth o'n i moyn o gwbl. Mae hwn yn well. Mae hwnna'n well. A mae hwn yn un da hefyd, dwi'n falle na i... Right, gyda chi gweld. Defaid... Na i ddim gael ar ben y byrddau. Defaid... Na i just trial. Defaid yn neidio. Plant yn chwerthin, athrawon yn gweiddi. Iawn. Right, trio fe to, gyda hwnna. Felly, wnawn ni gael fwy o ddefed. A, chymod beth, licen ni hefyd bod e'n ddi a gwyn, dwi'n meddwl. Di a gwyn. Fel hen bapur newydd, bydde ddim lliw ar dal yn blaen hen bapur newydd, bydde fe'n ddi a gwyn. Felly, na i drio hwnna. Right, dwi wedi newid e. Chi'n gweld felly ni chi'n mynd nôl a newid y sbardun. Dwi wedi newid e i ddweud defaid yn neidio a di a gwyn. A, right, os dyn... Oh, right. Nawr te, fi'n credu ta... does dim defed yn rai o rain, ond mae hwn yn un gwych. Felly dwi'n mynd i fynd am hwnna. Mae hwnna'n gred. Fi'n mynd i fynd am hwnna. Right, clic ar hwnna de. A dwi'n licio bod e'n ddi a gwyn hefyd, mae hwnna'n yn gred. Right, nawr allwch chi, hyd yn oed ychwanegu rhagor. Chymod beth, gallwch chi wneud hwn yn fwy am nawr, ni gael gweld beth sy'n digwydd. Right. Achos dwi'n mynd edrych fel bod ni yn y neuadd ginio fan hyn, ydw e? Felly, dewch i ni gael clicio ar yr X fan hyn, cynhyrchu delwedd, i gael gwared o'r hwnna. A allai ychwanegu bethau mewn i hwn, iawn? Felly, allai, gyda'r ci yma nawr, clicio ar yr ci arall, chi gweld, y ci yma gyda cucumber dros i lygad, mewn osod gwrthrych. Clic ar hwnna, a allai beintio ar y byrddau fan hyn. Draw fan hyn. Na fe, allai beintio mewn fan hyn, a teipio platiau cinio mewn osod. A chi weld nawr, mae'n edrych ar ble dwi wedi peintio. A mae'n mynd i fewn osod platiau cinio ar y bwrdd. Gweithio. Gwyd i weld nhw. O, dwi'n mynd i roed i byd. Dewch i ni gael newid i just bwyd gwaredu. Right, yn i roi bwyd. Bwyd. Right, trin hwnna to. Mewn osod. A weithiau chi'n gofod trio wahanol sbardun. Weithiau dyw Express ddim cweit yn siŵr beth chi'n gofyn am, felly eisiau chi esbonio fe yn well. Ond mae'r llun yn gret fel ma fe. Dwi'n mynd i deall hwn o gwbl, ydw e? Beth, na i drial brechdanau. Na i drial brechdanau. Trola. Brechdanau. Mewn osod. Right. Na i di colli'r brwsh dy fi nawr. Trio fe to. Right. Trio fe jyst un gyda.
Brech da nai. Right da. A gyda deallusrwydd artiffisial gyda'r AI yma chi'n gorfod trial wahanol bethau, trial ysgrifennu pethau mewn gwahanol ffyrdd. Beth da ni hwnna? Hwna, chwel cath. Beth sy'n ma? Chi'n gwybod beth? Weithiau hefyd, mae Cymraeg yn drysu Express weithiau. Chi'n gwybod beth? Mi'n i roi mewn hyn. Newn ni trial lunchbox. Lunchbox. Oops. Siaf am yn Saesneg de. Lunchbox. Fel yna. A fi'n hwn yw'r tro lan ar. Neu fe'n rhoi lan, os yna dwi'n gweithio tro yma. Lunchbox. Mae bowl o weithio tro hyn. Mae bowl o weithio tro hyn. Odi. Right. A box bwyd da ni. O'r diwedd. Allech chi fynd mewn a peintio fwy, allech chi gael plat o gynno, sausage a chips, ac yn yma. Right, iawn, gret. Fi'n ni stopo nawr. Right, a cai hwnna lawr. Ie, cai. Right, dechrau ni gael rhoi hwnna nôl lawr. Felly na'r llun cyntaf wedi wneud. Mae eisiau fi fynd draw i'r iPad nawr i wneud yr un math o beth to. A allan ni ddechrau bant gyda just llun. Sdim rhaid creu y llun cyntaf na yn defnyddio deallusrwydd artiffisial. Iawn. A dechrau fi gael ddangos i chi beth i fi meddwl wrth hwnna. Right. Draw i'r iPad. Right. Allech chi fod yn dod mewn. Allech chi fod yn copio llun o'r we a'n dod draw o fe. Iawn. Enghraifft, allech ni... Wel, gallech chi ddefnyddio'r cyfryngau lluniau a chwilio fan hyn am rhywbeth fel school playground. Right, school playground. Right, nawr allech chi fod yn dod mewn ar rhywbeth fel hyn, a wedyn yn ychwanegu y llun iddo fe. Iawn. Cynni, bydde hwnna'n un da, bydde fe. Cyn ni roi deinosor fyna ar hwnna. Ond allech chi hefyd fod yn defnyddio llun o'r we. Os ydych chi'n lun o'ch ysgol chi, lle chi agor tab arall, draw fan hyn ar eich porwr. Ni'n chwilio fan hyn am ysgol maes y Gwendraeth, na'n hen ysgol i. Chwilio fyna. O, dear me, iawn. A mynd i images, a dych chi'n gweld os na lun o'r iard fan hyn. Mae'n beth licen ni. O, hwn yn iawn, dwi e. Ydy safon y llun na'n weddol. Os o'r safon na'n gret. Beth am hwn? Right, wel, na'r iard, na'r iard tu fas y bloc gwyddoniaeth, cyn ni roi deinosor mawr yna, neu roced wedi glonio yna. Dych chi'n mynd o trio ni yna. Chi'n gweld, dyw safon y llun ddim yn gret, a na'r broblem, pan i chi'n defnyddio y we i chwilio am luniau, chymod, weithiau dyw safon y lluniau ddim yn gret. Felly, newch yn siŵr bod chi yn trial dod o hyd i luniau safonol. Trin ni hwn. Yna wath. Ydy fe'n wath? Ydy ma fe'n wath. Wel, sa'n gael lot o look yn un, ydw i. Dim yn gwybod. Trin ni hwn. Right. Iawn. Felly, dwi'n mynd i ddal y mis i lawr ar hwnna. Copy image. A nawr lle fi nôl draw i Express. Dal y mis i lawr. Glido. Right, nawr, cofiwch, os mae hwnna i weld yn gymleth, allech chi just defnyddio llun o Express. So, sa'n gwybod fi wedi copio'r llun na'n iawn. Right, chi'n gwybod beth? Fi'n mynd i gydio yn y llun ma o fan hyn. Cynni. Right. Rwyddach beth fynnag. A nawr, yn hytrach na creu y llun yn hollol o'r newydd, allwn ni ychwanegu pethau i lun sy'n bodoli'n barod. Enghraifft, ar y ffoto yma sy'n dal yn llwytho mewn, allai fynd i'r ci gyda'r cucumber ar ei ligad, a mewn osod, roced wedi glanio ar iard yr ysgol. Iawn? Neu deinosor yn cerdded ar draws y cae neu'r iard yr ysgol. Mae hwnna'n fysi'n llwytho lan fan hyn ar y foment. Cyn bod y we yn chwarae lan gyda fi, tyma bach fan hyn heddi. Tyma bach ydi. Tyma bach. Ond na fe, right. Ym ni nôl.
Ydy hwn wedi llwytho? Dwi ddim wedi llwytho to. Chi'n gweld y cwmwl na yn y cornel top ochr chwyth y llun. Mae wedi llwytho. Right, nawr te, dewch ni gael mewn osod y gwrthrych. Mewn osod gwrthrych, a mae hwn yn hwyl, yn dwe. A beth i fi moi fan hyn? Llong ofod yn glanio. Felly, dewch ni gael peintio yn gynta. Le fi moyn y llong ofod i lanio. Felly, na i wneud. Triongl yn gyfer y llong ofod. Sdim rhaid i chi beintio fe, mor fanwl yna. Chi'n chi jyst wneud blob yn dangos ble licech chi fe fod. Yna fe, rhywbeth fel yna. A wedyn fi'n mynd i dipio mewn fan hyn. Llong ofod yn glanio. Mwg. Tan. Right, tri nhw hwnna. Gyn i weld beth sy'n digwydd. Mewn osod. Gwyd oes gael mi fwy o look fan hyn na ges i gyda'r platau cynno ar y byrddau yn yr ysgol. Right. Gewch chi gweld. Llong ofod y glanio, mwg, tan. Na beth lyc gyn i weld. Gyn i weld beth gafi nawr. Gyn i weld. Oh, wow, cool. Sgolch ar hwnna. Hwnna'n ardderchog. Hwnna yw'r gorau. Na, hwnna yw'r gorau. Hwnna yw'r gorau. Cadw. Iawn. Alla gau hwnna. Roed a lawr o fe. Nawr, nes i ddim hwn yn ddi y gwyn. Os ych chi moyn troi llun yn ddi y gwyn, allwch chi wneud hynny'n hawdd gan fynd i'r addasu a dod lawr ar dirlawnder. Wel, mae hwnna'n neud yn ddi y gwyn. Fel na. Na i. A chyfo fe, fi'n mynd i docio mewn ar hwnna fyd, ti'n meddwl, tocio'r llun fel bod fi'n gallu gweld yr llong ofod yn fwy, na fe, tocio ochr yr adeilad yr ysgol i ffwrdd. Na fe, chi'n gweld y llong ofod yn well nawr, ydych chi. Reit te, wel, nawr te, na lot o hwyl hwnna di bod. Nawr mae eisiau ni gael yn pennawd ar stori, a wrth gwrs, mae eisiau enw y papur newydd. Nawr te, mae eisiau chi ddechrau meddwl beth yw enw'ch papur newydd chi. Iawn? Right, felly fi'n mynd i wneud enw'r papur newydd yn gyntaf, felly dwi'n mynd i ychwanegu testyn, fi nôl ar y porwr, am testyn, clic ar hwnna, ychwanegwch eich testyn, a beth yw enw'ch papur newydd chi. Y tric, felly, y tric yw enw'r papur newydd. A dwi'n mynd i ddod lan o hwnna, a ni wrth gwrs yn mynd i weld yn enw'r papur newydd lan fan hyn ar dop y papur. Nawr, meddyliwch am ffont. Cwmpwch hwnna lawr, triwch ddod o hyd i ffont addas ar gyfer eich enw'ch papur newydd. Fel arfer, cynnig rhywbeth cryf fel hyn fydda fe. Y tric. Right. A wedyn, fel arfer bydd yna falle linell o dan o hwnna. Felly, i ychwanegu llinell, i ni mynd i'r elfennau. A yn yr elfennau, dwi'n mynd i fynd draw i'r siapiau. A allech chi fynd am rhywbeth fel fframyn, chi'n gweld rhain? Neu jyst llinell. Felly, chi'n drial gwahanol siopau. Na i drial un o'r rhain. Na i drial y fframyn ma fan hyn. Na fe. A newid i faint. Na i. Edda mewn o hwnna. Lawr ar mai. Zoom mor ffordd anghywir. Na fe. Newid maint y fframyn o amgylch enw'r papur newydd. Y tric. Ia, mae'r fframyn yna, chi'n gret. Allwch chi'ch gynyddu trwch y border, chi'n gweld, i wneud y fframyn yn fwy trwchus. Allwch chi dynod roi un o'r, mae hwn yn gret, inc ar bapur. O, ie, gret, licio hwnna. Na fe.
A weithiau, chymod, mae enw'r papur newydd mewn lliw arall. Felly, beth am i ni ddewis rhyw liw coch tywyll, felly? Lliw na, ie, na fe. A na i newid lliw yr enw hefyd. Clic ar hwn, y tric. A lle newid enw'r papur i fod yr un lliw hefyd. Aha! Great! Right. Felly na enw'r papur newydd gyda fi, y tric. A i draw i'r iPad i wneud yr un peth, fel bod chi'n gallu cael cyfle i weld hwnna to. Right, dyma ni te. Ar y chwith am testyn, botwm glas ar top, ychwanegwch eich testyn. I dot ca y tric. Enw'r papur newydd dy fi. A dwi'n newid y lliw. I'r rhywbeth gwahanol dy hwn. Felly mae glas tywyll yma. Na fe. A nawr mae eisiau ffind o ffont trwchus sy'n edrych fel enw papur newydd. Rhywbeth trwchus. O, mae hwnna'n un cwl. Barber. Clic hwnna. Ie. A hwnna fi'n credu. Y tric. Ie, gret. Lan y fe. A nawr i fi moyn roi'r fframyn na o amgylch e. Felly a i'r elfennau, draw i'r siapiau. A sgrolio lawr, a dyma ni frames. Frames, gweld y cyfan. A i am un gwahanol trwy'n. A i am felly hwn. Right. Fi'n licio fel i chi newid siap y fframiau yma. A hefyd chi newid i maint nhw'n hawdd. Fel hyn. Draw o fe lawr o'r gwaelod. Hyfryd, mae hwnna'n fframio enw'r papur newydd yn hyfryd. A nawr i fi mynd i newid lliw y ffram yna i'r un lliw a'r teitl. Na fe. A fi wastad licio chwarae rownd gyda yr gwahanol ar ddulliau yma ar y border. A'r trwch. O, cool. O, waw. O, mae lot o hwyl i gael. Nag ysyn, yn newid rhain. Right, wel o'n i'n eitha licio hwnna. Dotiog. Na fe, a mae hwnna wedi wneud draw fan hyn ar iPad. Nawr mae'n amser i ni wneud ein penawd. Y penawd, yr headline. Beth yw'r newyddion mawr? Dyma fi nôl ar y poror. Wel, y newyddion mawr yn y poror yw defaid yn y neuadd ginio. Felly, dewch i ni al ychwanegu testyn eto. Clicio ar y ty fawr fan hyn. Ychwanegwch eich testyn. A bydd yn defnyddio'r un ffont a sydd â chi fel eich teitl. Nawr, falle bod chi moyn ffont sydd ychydig yn fwy plain fan hyn. Y ffont symlach. Iawn? Felly, ni'n sgolio lawr a ffindo ffont symlach. Mae hwn yn un da, Anton Regular. Hwnna. A mae hwn yn mynd i fod ddi nawr y tro yma. Gred. A wedyn defaid yn y neuadd ginio. Felly, defaid yn y neuadd ginio. A bychnod yn bendant fyna. Nawr, be dwi'n licio gwneud gyda'r pennawd yw defnyddio'r cynllun testyn dynamig. Felly clicio'r cynlluniau testyn a wedyn mynd i dynamig ar y top. A beth yw'ch chi'n ei wedyn yw cydio yng nghornel eich blwch testyn. A wrth lusgo lawr, chi'n gweld, chi'n gallu ailfeintio fe. A fyna nawr, mae'r gair defaid mewn ffont yn fwy na neuadd ginio. Chi'n gweld, mae'n llenwi y bocs yn well. Nawr, licen ni bod yr ail linell yn agosach i'r linell dop. Licen ni bod neuadd ginio yn agosach i defaid yn y. Iawn? Fi'n mwyn cael gwared ar y bwlch yma rhwng y linell yma a'r linell yma. A chi'n wneud hynny gan ddod draw i'r chwith i'r botwm bach yma fan hyn, bwlch rhwng testyn. A fan hyn, llai ddod lawr ar bwlch rhwng y llinellau. Llwch chi hefyd newid y bwlch rhwng y llythrennau os chi eisiau. Ond byddwch yn ofalus o hwnna, mae'n gallu gwneud dyma bach o lannas. Ond ie, dwi eisiau bod y bwlch rhwng y llinellau yn eitha bach fel yna. Mae hwnna'n meddwl bod fi nawr yn gallu dod lan o hwnna yn agosach y top.
dod lan ar llun fframio pethau chydig yn well fel na. Right, gret. Wel, na fe, nawr. Chi gweld y papur newydd ma'n dod at ei gilydd nawr, yndych chi? Mae da fi enw'r papur newydd, y tric. Ha, achos tric yw hwn, does dim David yn y neuad ginio. A wedyn mae da fi'r pennawd bachog yma, Defaid yn y neuad ginio, a'r llun dwi wedi creu i dricio pawb, chwarae tric ar pawb gan ddefnyddio deallusrwydd artificial, defnyddio AI. Right, draw i'r iPad i wneud yr un peth te. Dyma ni ar yr iPad. A hwn yw roced yn glanio ar yr iard. Felly, ychwanegu testyn, draw i'r chwith am testyn. Botwm glas ar top, ychwanegwch eich testyn. A na i deipio fe'n gyda, roced yn glanio ar yr iard. Iawn. Roced yn glanio ar yr iard. A newid y llew nôl i fod yn ddi. A eto mae eisiau'r ffont yma nawr i fod yn un symlach. Rhywbeth symlach. Anton nes i ddefnyddio ar y porwr. Chi'n gweld fyna, Anton regular. Fi'n licio bod hwnna yn gwasgu'r llyffrennau i fod yn fwy cil. Chi weithio, mae hwnna'n cael ei alw'n ffontiau sydd yn condensed, maen nhw'n galw hwnna. Felly, os gael ddod o hyd i ffont cil arall, ond i'n eitha trwm hefyd. Dwi eisiau bod yr trwch yr ffont yn un eitha trwchus fel bod fi'n gweld e'n glir. Felly sgroliwch drwyddo, chwiliwch am y ffont cryf yna. Dyma'n da fan hyn, Poplar Standard Black. Right, felly dyna fe, neud e'n fwy i ni gael gweld e. Ond chi'n gofio wedyn nes i ddefnyddio'r cynllun testyn dynamig. Hoff iawn o hwn pan i fi'n creu tudalen flaen papur newydd. Felly cynllun testyn dynamig. A nawr, dyma ni. Nawr te. I fi'n gallu symud pethau rown nawr, tyma bach. A to dwi'n mynd i leihau y bwlch rhwng y llunellau yna. Lan ar llun. Tocio top y llun hefyd. Pidwch bod ofn tocio'ch llun fel bod e'n ffitio'n well ar eich tudalen chi. Dwi ddim wedi tocio fe ar y porwr, ond fi wedi tocio eitha tipyn dwi ar yr iPad. Oedd y llun yma, chwarae o'n i'n gweld lot llai o'r roced, ond wrth docio ni'n gallu bron o bod zoomo mewn yn fe ar ran y llun i ni yn moyn canolbwyntio ar fe. Iawn, wel, gret. Nawr i ni yn gallu mynd ôl draw i'r porwr te ar gyfer y stori i hun. Dyma ni, ni'n ôl ar y porwr. A chi'n meddwl beth, fi'n gwneud un peth fan hyn, fi'n gwneud bach o docio. Sdim angen gweld yr nenfwd mewn yn y neuad ginio, felly lle docio hwnna lawr i dop pen y bachgen. A lle docio gweilio'r llun lan i ddidrade hefyd. A sa'n meddwl bod angen chwaith gweld, na fe, chi'n gweld lle docio draw i, sa'n moyn docio'r ferch mas o'r llun, ond lle docio fe fel bod ni jyst yn gweld cefn i ffenni. A rhywbeth, mae'r person, y plentyn yma sy'n reit yn y blaen fan hyn, felly lle ni docio draw, lle ni'n gwneud rhywbeth fel hyn, neu rhywbeth fel na, dwi'n meddwl, na fe. Chi'n gweld, mae'r tocio yna yn helpu fi i ffocysu mwy ar y ddafad, sef canolbwynt y llun. Lle hyd yn oed tocio, sy'n rhaid i fi gweld trad y bechgen, oes e? Lle docio fe fel, na, dwi'n moyn gweld trad y ddafad. Na fe, mae hwnna lot yn well. Felly, arbrofwch gyda thocio, mwyn tynnu sylw'r person sy'n edrych ar y papur newydd at y prif beth sy'n digwydd yn y llun. Right, nawr mae'n amser dweud y stori. Felly, dwi'n mynd i fynd i testyn, ychwanegwch eich testyn eto, a lawr fan hyn nawr, mae eisiau i chi i ddweud y stori. Iawn. A yn aml iawn pan ni'n dweud stori mewn papur newydd, bydd e'n adrodd yr hanes, ond felly bydd yna ddyfyniad hefyd. Felly, sdim eisiau llwyth fan hyn, rhyw frawddeg neu ddwy. Felly, roedd plant yr ysgol gynradd
yn bwyta, cinio, yn dawel, pan ddaeth. Faint. Deg. Pan ddaeth 10 o ddefaid dwl. 10 o ddefaid dwl. I'r neuadd ginio a neidio ar ben y byrddau. A wedyn, felly, gewch chi ai lawr y linell nesaf. Bwytodd yr un mawr fy mrechta ni dot. A chi gallu rhoi dyfyniad gan un o'r plant mewn yna. A wedyn byddai'r stori'n parhau ar y dudalen nesaf. Felly chi'ch chi rhoi wedyn stori'n parhau ar dudalen 2. Na fe, a ni wedi rhoi dechrau y stori yma ar dudalen flaen y papur newydd. Unwaith chi wedi gorffen teipio, allwch chi ailfeintio y test yna i wneud ei ffito yn dda yn y bwlch na o dan eich hun. A fan hyn wedyn chi benderfynu, wel, os na le i'r hun i fod yn fwy neu'n llai, os angen mwy o destun, llai o destun, mae lan i chi. Right. A i ddim draw i'r iPad neud rhan nawr, achos mae dyn ni rhyw 5 munud ar ôl cyn bod ni'n mynd mlaen i'r ail weithgaredd. Felly, na i roi cwbl o syniadau eraill i chi. Nawr te, y dudalen gefn. Nawr, gallech chi chwarae tric fan hyn hefyd ar y dudalen gefn. Enghraifft, beth sydd fel arfer ar dudalen gefn yr papur newydd yw'r chwaraeon wrth gwrs. Felly, chi'n gwybod, pa dric gallech chi chwarae fyna? Cymru yn ennill cwpan y byd. Byddai hwnna'n dric. Yn unrhyw chwaraeon ar y foment. Gallech chi ddweud hwnna, Cymru yn ennill cwpan y byd. Alla fe fod yn Gareth Bale yn dechrau chwarae'n broffesiynol eto. Gallech chi ddweud rhywbeth fel yna. Neu beth gen i ddweud bod eich hoff chwaraewr chi sydd ddim yn chwarae Gymru, bod nhw'n ffindo mas bod da nhw fam gi yn dod o Gymru a bod nhw'n nawr yn mynd i ddechrau chwarae Gymru. Felly allech chi ddweud bod Messi... Wel, mae Messi'n dod o... Lionel Messi'n dod o'r Ariannin, yn dweud, o Argentina o'r Ariannin. A falle bod e fel tric nawr yw hwn, wrth gwrs, dwi'n ddim yn wir. Falle bod ei fangia yn dod o Patagonia ac yn siarad Cymraeg. Falle bod Messi'n siarad Cymraeg. Achos bod e a theulu'n dod o Patagonia. Felly, lle chi chwarae tric fel yna ar y dudalen gefn yma. Nawr te. Felly, dewch i ni gael just cydio mewn llun. Felly, na i fynd i'r cyfryngau, fan hyn. A na i fynd i lluniau, a na i chwilio fan hyn am soccer yn Saesneg. A beth am Argentina hefyd? O, dwi'n mynd i gael... Na, sa'n mynd i gael... O'n i'n meddwl, felly gael ni grysau gwyn a glas yr ariannau. Na i jyst chwilio am soccer. Fan hyn. Dyma ni. A dewch i ni gael llun te o... Nyn nhw'n chwarae pêl drod. Wel, mae'r glas na. Fi'n gwybod mae rhif 10 yma Messi yn gwisgo. Felly, pidwch y gweiddi arna i, os ych chi'n fans. Ond na i newid yna fyna. Right, a fi'n moyn nhw'n ddi a gwyn hefyd. Felly, i fi mynd i fynd. Chi'n cofio nawr fel i wneud hwnna. I ni'n mynd i'r addasu. A fi'n dod lawr ar dirlawnder. Lawr a fe. A dewch i ni gael copio'r teitl te. Defaid yn neirginio. 3 dot, dyblygu hwn. Draw a fe. Messi yn
siarad Cymraeg. A wedyn, allai roi wedyn chydig bach o destun o dan fe. Na i ddyblygu hwn. 3 dot dyblygu. Allai wei fan hyn. Mam gi yn byw Hatagonia. Na fe, draw o hwnna. Nawr te, a wedyn allwch chi hefyd lenwi gwaelod hwn. Chi'n aml iawn yn cael hysbysebion ar waelod papur newydd, a cod bar hefyd, ydych chi? Cod bar, bar cod. Felly, dewch i ni gael roi ambell i hysbyseb a chod bar ar y gwaelod. Felly, beth yw'r hysbysebion? Lle rhaid fod yn driciau, mae lan i chi. Iawn, lle rhaid fod yn driciau hefyd. Ond ych chi gael hysbysebion am wyliau, ydych chi? Felly, lle ni fynd i cyfryngau, a lle ni fynd fan i beach holiday. Hynny. A ble llwn ni ddweud, ble llwn ni chwarae tric? Ble mae hwnna? Gweud bod e'n rhywle yng Nghymru, a bod e'n Llangranog. Wedyn ni bod, a mae Llangranog yn hyfryd, ond sdim coed palmwydd fel la. Felly nawr chi ni roi hwnna lawr fan hyn fel hysbyseb. Llun lawr fan'na. To, fi wna'n ddod lawr ar dirlawnder, fel bod e'n ddi a gwyn. A fi wna'n gopio y teitl yma fan hyn. Messi siarad Cymraeg. 3 dot dyblygu. Dewch i Langranog. Dewch i Langranog. Oops, dim at. Bychnod. Dewch i Langranog i'r coed palmwydd yma. A hi, gred. Beth arall lle ni fod yn gwerthu hysbysebu? Beth arall bydde'n ddwl? O, beth am rhywbeth fel castell ar werth. Ydych chi'n gael mynd i Wales, Castle. Dyma ni. Efe Conwy? Ie, Castell Conwy yw hwnna. Felly, fi'n credu tawe. Ie, Castell Conwy yw hwnna. Felly, gallen ni gael Castell Conwy ar werth. Castell Conwy yna'n anhygoel. Anhygoel. Yn hoff gestell chi. A na i ddyblygu hwn eto nawr. Dewch i Langranog. 3 dot dyblygu. Arwerth. Castell Conwy. A mae'r ffaith bod dyn ni'r cynllun testun dynamig yma, meddwl bod chi jyst yn gallu llusgo beth o amgylch fel hyn, a cael lot o hwyl yn ailfeintio'ch testun heb orfod gweithio'n rhy galed i wneud e. Reit, ydych chi'n mynd i gael, na fe, llenwi hwnna lawr. Gret. A wedyn to, dwi'n mynd i ddod lawr ar dirlawnder y llun yma. Felly, clic ar y llun, addasu, dirlawnder, lawr. Wel, yn ola, dem eisiau cod bar yna, bar cod. Felly, dewch i ni gael mynd i'r elfennau, ar chwith, a lan i'r asedau dylunio, a chwilio fan hyn am bar cod. Dyma ni, cool. A, wel, mae unrhyw un o'r ein, dwi'n meddwl bod y QR cystel, na i fynd am un o'r ein, hwn felly. A chymod beth, dwi'n mynd i roi fe ar ei ochr. Chi'n sylwi na siwr bod, mae cod bar ar bethau, dim mwstod. Gwynebu fyny, weithiau maen nhw ar ei ochrau fel hyn. Dibynnu faint o les i'n, dwi? Na fe, yna cod bar fyna i'r pobl i sganio ar mwyn prynu fy mapur newydd ffug i. Wel, chymod beth, ni wedi gwneud eitha lot fyna. Chymod, ni wedi gwneud llwyth fyna. A lot, sawl tric, yn ysde? Sgwylwch ar yr holl triciau sydd â fi fan hyn. Yr un cyntaf, wrth gwrs, yw bod defaid yn neuadd gyniol, mae hwnna'n tric. A wedyn mae da fi bod Messi yn siarad Cymraeg, hwnna'n tric hefyd. A bod da ni coed palmwydd yn Llangranog. Sa'n meddwl ni. A bod Castell Conwy ar werth. Sa'n meddwl bydde hwnna'n digwydd chwaith.
Felly, llwyth o driciau da ni fan hyn. Ydy'r person na fi'n credu yn ôl i olwg mae'n gwybod mae joc yw hwn. Mae'n edrych fel bod e'n chwerthin ar y dwli sydd â fi yn y papur newydd. Right, wel, gobeithio bod chi wedi cael hwyl yn neud y papur newydd ffug yma. A ni'n barod sy'n mynd mlaen i'n ail weithgaredd nawr. Nawr, os ych chi moyn argraffu'r rhain, bydden ni'n lawrlwytho hwn fel PDF. Lawrlwytho fel PDF. A allwch chi lusgo hwnna wedyn mewn i'ch ffeiliau ar J2E, neu Google Drive, neu OneDrive, neu wrth gwrs allwch chi glicio ar y botwm sydd wedi rhannu, a mewn fan hyn, allwch chi glicio rhoi fe mewn, cyflwyno fe ar y seiniad Google Classroom neu Teams, neu hefyd clicio dolen gweld yn unig mwyn coeddi hwnna i'r we. Right, nawr te, hwnna wedi gorffen, ni'n barod sy'n mynd mlaen un ail her heddi. A dewch i ni gael mynd i weld beth ni'n mynd i fod yn neud. Nawr, tra bod ni'n oedi, fel i ni bob tro yn neud, dewch i ni gael just sôn yn gyflym. Os ych chi yn postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol heddi thrawon, bod chi wedi bod yn neud gwers fyw ar gyfer Ffŵl Ebrill, yna tagiwch ni mewn. Llwch chi tagio mewn at Adobe Ffredyw ar gyfer tîm Adobe yn ei gyfanrwydd i weld beth chi wedi bod yn neud. Ond mwyn i fi gael gweld, newch yn siŵr bod chi'n tagio naill ai at Ysgol Ddigidol neu at Meredydd J neu Meredydd Jones fel bod fi'n gallu gweld eich papurau newydd hyfryd chi. Right, cofiwch am hwnna te athrawon. Right, nawr te, beth i ni'n neud nesaf? Cwestiwn da iawn, dewch i ni gael mynd ôl te i'r sgrin a dewch i ni gael edrych sgrolio lawr. A beth ni'n mynd i fod yn neud yw, ni'n mynd i fod yn creu fideo cyfarwyddiadau ar sut i chwarae triciau ar bobl. A mae cwpl o syniadau gyda ni fan hyn i chi. Enghraifft, dyma un dric, mae dric cas de. Hifen ia tato poch. Diar. Chi'n gofyn i rhywun, ei, ti moyn hifen ia? Please. A'n lle roi hifen ia i nhw mewn twb, allwch chi roi tato poch mewn na. Gan ddefnyddio'r sgwp, yr llwy hifen ia'r sgwp, chi'n bod, yr sgwps na. Rhoi fe mewn bowlen, a wedyn yn lle roi'r saws taffi ar y top, y caramel ar y top, chi'n rhoi bach o grefi ar y top. Wedyn, cwti, llwy hifen ia blasus i ti, a maen nhw'n fyna bita tato pocha grefi. Chi'n bod beth? Tato pocha grefi, digon blasus, felly bydde ddim ots, dy fi lot o hwnna. Joc arall, wel, Oreos pastannedd. Agor bisgedi Oreo i fyny, tynnu'r llenwad gwyn mas, a wedyn rhoi pastannedd mewn yn ei glefe, a wedyn cael bisged Oreo nôl lan, a rhoi nhw'r blat, a cyndig nhw'n gofyn. Chi moyn nhw'n? Lyflu. Joio Oreos. Beth yw hwn? Pastannedd, fi. Neu mae'r un gweitha, Lollipops ysgewyll. Sprouts, Brussels sprouts. Mae hwn yn ddieflig y tric ma. Allwch chi roi ysgewyll ar ffyn lollipops. Ffyn lollipops bach gwyn na i chi'n cael. Chi'n bod lollipops bach crwn. A roi reina mewn i ysgewyll, mewn i sprouts. Gorchuddio y sprouts gyda siocled. Roi nhw yn yr oergell yn y ffridge i galedu. Allwch chi gynnig nhw eich ffrindiau. Allwch chi lapio nhw lan gyda'r dan ffoil ar y top, y plastig na ar y top. Ei, ti moyn lollipop? Please, diolch. Dyma ni. Dechrau llyfu fe, chocolate blasus. Beth yw hwn? Cnoi mewn fe. Ysgewyll, sprouts, fi. Right, felly, dewch i ni gael gweld fel ni'n mynd i wneud hwn. Wel, allwn ni to ddefnyddio cyfuniad fan hyn o fideos a delweddau sy'n bodoli'n barod, ond eto allwn ni fod yn defnyddio deallusrwydd artificial, AI, mwyn creu'r delweddau rhyfedd yma. Right dewch i ni gael mynd draw i Express i gael dechrau creu'r fideo yma ar sut i chwarae tric. Right. Leifi, cyfi fan hyn. Fi nôl ar Express. Nawr mwyn mynd nôl i'r dudalen cartref, ni'n mynd i glicio ar eicon Express. Na'r A liwgar yn y cornel top ochr chwith fan hyn. Right. A ni'n mynd i fod yn creu fideo. Iawn, ni'n mynd i fod yn creu fideo, felly fi'n clicio ar yr deilsen fawr oren sydd yn dweud creu fideo. Clic ar hwnna. A dyma ni yn creu fideo.
Right, wel, y beth gyntaf fi moyn yw teitl. Iawn? Nawr, dewch i ni gael chwilio am gefndir da i hwn. Felly, na i fynd i cyfryngau, a dwi'n mynd i fynd i fideos, a lle chwilio fan hyn am rhywbeth fel trick. Lle ni gael rhywbeth fan hyn. Neu rhywbeth fel clown. Lle chi gael clown. Iawn. Wel, lot o bobl ddim yn hoffi clown. Clown. Clown na, yn grac. Neu allan ni gael funny. Lle chi chwilio am funny. O, dyma ni. Mae funny ni'n da. Ie, mae lot o bethau dwl yn mynd mlaen fan hyn. Felly, ie, fi'n mynd i fynd am un o'r rhain, dwi'n credu. Un o'r pethau doniol yma. Sa'n siŵr am y lligau yna. Medd am hwn. Ie, I am yr panda dwl yma. Right, clic ar hwnna, mae'n mynd i ychwanegu fe arno fan hyn. A i fi nawr, mae'n yn teitl. Iawn, a'r teitl yw Trick, Ffŵl, Ebrill. Felly, a i testyn ar y chwith. Yna. A na i ychwanegu testyn. A fi'n mynd i roi Trick, Ffŵl. Nawr, os ych chi ymwneud o'r to ar y rŵ, o gwahanol bethau chi'n chi'n neud, ond mae rai ffontiau ddim yn hoff o do ar y rŵ. Felly, dyma un awgrym i chi, yw i, pan i chi'n gweithio gyda dylunio a chi moyn ffont diddorol, yw i just wneud ffŵl Ebrill, fel yna. Right, na i ddangos chi beth fi'n meddwl nawr. Nawr, mae rai ffontiau ddim yn hoff o do ar yr w. Gewch chi to ar A, neu to ar I dot, neu to ar O, ond mae to ar w yn rhywbeth llai cyffredin. A chi'n beth, na i ddyblygu hwn nawr i chi gael gweld beth fi'n meddwl. Remove, ni'n meddwl neu na. Ddyblygu hwn, 3 dot dyblygu, i chi gael gweld beth fi'n meddwl. Na i roi to ar y rŵ fan hyn, achos ar yng nghyfrifiadur i fi'n gallu just dala mis lawr yn hir. Mwyn cael yr w na i fewn. Ond ar cyfrifiadur chi, felly bod yn anoddach. A beth bynnag, os i fi'n dewis ffont eitha addurniadol, iawn, os i fi'n dewis ffont addurniadol, dyma ni, chi gweld, mae weithiau wedyn, does dim w gyda to arno fe yn gweithio. A gewch chi hwnna'n aml iawn pan i chi'n ei gwaith dylunio. Chi'n gweld fan hyn, yr holl rai le mae bocs dros yr w, dyw'r ffontiau yna ddim yn galluogi ni gael to ar yr w. Felly weithiau beth chi'n goffo wneud yw just, na i gael gwared ar y bocs yma, ysgrifennu fe, iawn, fel hyn. Mae hwn ar gyfer teitlau, ddim os ych chi'n sgwennu brawddegau cyfan. Os ych chi'n gwneud teitl mawr, ych chi'n moyn ffont addurniadol, ffont sy'n edrych yn hwyl, yw i ysgrifennu fe heb y to ar y rŵ. Iawn? A mae hwnna wedyn, wrth gwrs, yn meddwl bod chi'n gallu dewis unrhyw ffont ych chi moyn. Unrhyw ffont o gwbl, fel na, enghraifft. Right. Ni gael ffit hwnna yn y cornel. Trick, Ffŵl, Ebrill. Nawr, mae eisiau to ar yr w, ond nawr beth allai wneud yw dyblygu hwn. Nawr, beth gewch chi weithio yw bod to ar yr w ddim yn gweithio, ond os newch chi ddala shift ar rhif 6, dyna ni, gewch chi just to bach. Iawn? A allwch chi to edrych i weld os na ffont sydd yn edrych, dyna ni, mae'r to bach yn Anton, yn un eitha cryf sy'n mynd i weithio'n dda gyda y ffont sydd â fi fan hyn. Felly chi just matcho'r ffont cystel a chi'n gallu, matcho'r ffont cystel a gallwch chi, i greu just y to bach. A mae hwn jyst yn rhywbeth ni'n gorfod wneud yng Nghymru, achos weithiau, ni moyn defnyddio ffont, a does dim to bach i gael yna fe. Felly ni'n gorfod wneud hacks bach fel hyn. A nawr, i fi just yn rhoi'r blwch testyn newydd yma, text box newydd yma,
dros ben yr w. Chi'n gweld e? Just to bach yw hwnna, shift a 6, a nawr lle osod e. Nawr, byddwn ni sicr ddim yn moyn ei na gyda brawddegau cyfan, ond gyda teitl, mae hwnna'n rhywbeth sy'n gallu helpu chi. A na i adael chi mewn ar gyfrinach, yn unio beth oedd rhaid i fi wneud fan hyn. Chi'n gweld, yw'r to na ar ffŵl ddim yr un peth ar ffont, oherwydd mae'r ffont yma ni'n defnyddio yn gyfer y gwersi byw, ddim yn cefnogi to bach ar w. Felly pan o'n i'n creu hwn ar gyfer y wers, ni'n meddwl, reit, bydd rhaid i ddod mewn a to bach, a chi'n gweld mewn ffont gwahanol. Na fe, tric bach i chi. Right, tric Ffŵl Ebrill. Na'r teitl, a wedyn pa dric na i wneud, wel na i wneud pa i na i wneud te, dych chi'n gweld. Na i wneud hifen ia tatws poch. Ie, hifen ia tatws poch. Felly na i roi mewn a teitl arall fan hyn ar e, ychwanegwch eich testyn, a i fi wneud deipio fan hyn, hifen ia... O, dwi'n mynd licor tor yr a fan a chwaith, chi fel? Tatws poch. Nawr, sa'n mynd i wneud y tric na fan hyn, achos licio ni animeiddio'r is-teitl yma, hifen ia tatws poch. Felly fi'n ni ddod lan o hwnna, a fi'n ni chwilio am ffont nawr sydd yn cefnogi y to ar A. Iawn? A gewch chi awgrymiadau weithiau hefyd, iawn? Ond cwni, mae to ar A yn rhywbeth sydd yn rwyddach yn to ar W. Mae to ar W a to ar Y yw'r rai sy'n tueddu creu problemau mawr i chi pan i ni yn trio bod yn gywir yn Gymraeg. Right, fi'n ni fynd am hwn, yn ffont bach neis. A i fi'n ni roi siap yn gefndir i hwn, hifen ia tatws poch. Tato poch, fi'n gweud dim tatws, ond fi'n trial. Come on, trial neud hwn yn berthnasol i bawb yng Nghymru. A fi'n ni fynd i'r effeithiau a ychwanegu siap. Na fe, gret. A fi ddod licor melyn, a mae'n gweithio'n iawn. Os nag chi'n hoff o'r lliw, allwch chi glicio to arno fe, a newid y lliw, ond fi ddod licor melyn na. Right, hifen ia, tatws poch. Right, dewch ni gael chwarae'r olygfa na de, i ni gael gweld e. Ie, gret. Mae hwnna'n edrych yn wych. Licio hwnna. Right, fi am colli yr Ebrill yn fach pan mae'r panda'n chwifio, fyna. Felly beth am roi am linell o amgylch y teitl? Clic ar y teitl, a o dan golygu, i fi'n ddol lan a trwch yr amlinell reit lan, fel na. A chymod beth fi'n mynd i wneud? I fi'n mynd i roi'r lliw yr amlinell, yr un lliw a'r pink tywyll yma sy'n y cefndir. A chi'n meddwl, pam ti'n gwneud na? Ti'n ffili gweld e wedyn. Felly, yn clicio, hwn yw lliw yr amlinell fan hyn, ond clic ar hwnna. A dwi'n mynd i ddewis yr union liw yma, y pink yma. Na fe, a nawr chi braidd yn gweld yr amlinell o gwbl, ond pan mae'r panda yn chwifio, cool, chi'n gweld? Ie, fi'n licio'r effaith na. Rhywbeth chi'ch chi drio. Reit, iawn. Dyna'r olygfa gynta wedi wneud. Ond mae'n hir, mae'n 8 eiliad. A sa'n meddwl bod eisiau fe fod yn 8 eiliad. Felly, pa mor hir sy'n eisiau fod? Wel, dewch i ni gael recordio troslais symbol nawr te. Voice-over, troslais symbol. Ar gyfer hwn. A wedyn, ni'n gwybod pa mor hir sydd angen hwn i fod. Right. I fi mynd i fynd i cyfryngau ar y chwith. Cyfryngau ar y chwith. A lan i sain ar y top. A wedyn recordio troslais. A dyma fi mynd i recordio, just yn dweud, hifen ia, tatws poch. Dechrau recordio te bant y fi. Hifen ia, tatws poch. A chi gweld na fyd, dyna hyd y troslais oedd 2 eiliad a hanner. Felly, sdim angen gweddill yr olygfa ma yna. Felly, lle gydio yn yr ymyl a llusgo hwnna nôl. Na ni, fel na. Right. A ni'n barod nawr i roi'r camau ar gyfer chwarae'r tric yma. Felly, dewch i ni gael ychwanegu golygfa. Clicio'r ychwanegu golygfa. O beth sy'n eisiau gwneud yn gyntaf yw, dewch i ni gael mynd draw fan hyn, paratoi tato poch. Right, wel, dwi'n mynd i chwilio te am mashed potato.
Wel, na i chwilio am fideo yn gyntaf, achos mae fideos yn well, ond os nad oes fideo i gael, bydd rhaid fi ddefnyddio llun. Os nad oes llun i gael, bydd rhaid fi gynhyrchu yn defnyddio deallusrwydd artificial. Na i chwilio fan hyn te am fideos, a na i chwilio am mashed pot. Sa'n chwilio? Mashed. Pam dwi'n mynd teipio? Dych chi'n gael treul na to. Clic. Dwi'n ddim yn gadael i fi deipio. Right, os ych chi'n cael rhyfedd fel a'n digwydd, na gyd i fi mynd i wneud, yw ailwytho. Nawr, dwi ddim yn dod wedi arbed y ffail to, ond mae Express yn sarfio popeth chi'n gwneud drwy'r amser, felly just ailwytho che, a dewch i ni gael chwilio to de yn y fideos. Yn gweithio nawr? Ydy. Mashed potato. Go. Right. Wel, sy'n un o'r un yn yr chwel data potch i fi. Felly, chi fynd i lluniau yn lle. Dyma ni. Neu chi hyd yn ofyn i'r fideos, a beth am just chwilio am potatoes. Okay, potatoes. Cani, right, mae rhywun fan hyn yn... Swn yn pilot ato yma. Felly, chwiliwch... Na jyst yn mynd i ddewis... pan mae mor anodd i fi ddewis fideo tato, de. Right, oedd yr un ar top na'n iawn. Hwn, rhywun yn torri. Right. Iawn, nawr. Mi'n ringo fel Ebrill, dath e ddim mewn i'r olygfa newydd. Ychwanegu olygfa mewn o fe. Right, cani. Right e. Nawr, mi eisiau testyn fan hyn tôn, os e. A'r testyn yw paratwch datws potch. Felly, chymod beth fi'n wneud yw, dwi'n mynd i gopio yr un yma, yr hifen ia datws potch, achos fi'n licio'r ffont, fi'n licio'r siap yn y cefndir. Felly, dewch i ni gael clico ar y testyn yna, a wedyn mynd i'r 3 dot, copio, draw ar yr pen chwarae di i'r olygfa newydd, a dwi'n mynd i wneud de-glicio, fan hyn, de-glicio, glido. Neu chi ddefnyddio Ctrl-V ar eich bysellfwrdd i lido. Right. Paratwch datws potch. Paratwch datws potch. A wedyn chi ddod lawr y maint y ffont fel bod hwn i gyd yn ffito ar un linell. A felly bod hwnnw well lan ar y top y tro yma. Right. Wel, dewch chi gael wneud y troslais to de. Iawn, mae da fi'r fideo, rhywun yn torri data. Felly dewch chi gael mynd i sain, recordio troslais, a bant a fi. Yn gynta, paratwch dato potch. Na'r troslais wedi'i wneud. Wel, na gys eisiau fi wneud nawr yw tocio hwnna nôl fel nes i gyda'r olygfa gynta, achos dyn ni'n moyn rhyw fylchau mawr rhwng y troslais bob tro. A ni'n barod am yr ail gam. Beth yw'r cam nesaf? Right. Defnyddiwch lwy hifen iau weini mewn polen. Right. Nawr te. Falle fan hyn mae eisiau fi i ddangos. Nawr, dwi ddim yn mynd i gael llun o dato mewn bolen, ond falle nawr, os chwiliau am hifen ia, ice cream scoop, falle, ice cream scoop. A nawr fi'n mynd i chwilio am un allai fod yn dato potch. Gallai hwnna fod yn dato potch. Credu hwnna oedd yr un gorau. Sa'n gallai hwnna fod yn dato potch. Iawn, felly, chwilio am y fideo. Ie, fi'n credu, taw, mae hwnna'n un eitha David. Ie, pa'n te. Hwn felly. Na ni. Roi, mewn o fe. Right, felly ni'n gofod dychmygu nawr mae tato hwnna, nid hifen ia. Nawr, chi'n sylwi bod top a gwaelod yr fideo ddim cweit yn llenwi'r dudalen. Mae hwnna'n boddra fi. Felly, gyda'r fideo di ddewis, draw ar y chwith, welwch chi fotwm sy'n dweud llenwi fideo. Syml iawn, chi'n clicio ar hwnna. Mae wedi llenwi. Right, wel, dewch chi fi gael dod draw ar testyn eto. Iawn, felly,
dewis y testyn yma, 3 dot, copio, draw dy olygfa newydd, Control V ar y bysellfwrdd, glido fe mewn. Na I jyst rhoi rhowch mewn Polen. Rhowch mewn Polen. Iawn. A wedyn gallai'r llais i fod yn fwy manwl, lle? A dyma fi, fi'n barod recordio llais. Mi'n mynd i cyfryngau, sain, recordio troslais, a bant a ni. Defnyddiwch lwy hufen ia i roi'r tato potch mewn bowlen. Na ni. Nawr, allai sicr lusgo nôl, ond nes i gael bach, nes i oedi chydig cyn dechrau siarad. A chi'n gwybod beth, os chi'n hofro dros fe, chi gweld e fyna, mae yna dywelwch fan hyn, chi'n gweld? A fan hyn i fi'n siarad. Felly, allai lusgo dechrau hwnna nôl. Dwi'n mynd moyn yr amser na nes i feddwl am beth o'n i'n mynd i ddweud. Allwch chi wirio fe o'r jyst chwarae fe nôl. Defnyddiwch lwy, na fe, perffaith. A nawr i fi yn mynd i achos mae'r fideo ma'n 17.8 eiliad. Waw, mae'n hir. Llysgo hwnna nôl eto. Gwych. Wel nawr, beth am i fi gael grefi. Felly golygfa newydd, cyfryngau, a wedyn fideos, a na i chwilio am grefi tro yma. Hai. Sa'n gwybod. Neu, beth am rhywbeth fel toffi sos. Neu carm. Sy'n llafu toffi yn gywir. Toffi sos. Aha! Nawr de. A yw hwnna. Achos dyna fydd y tric. Ni'n tricio bobl i feddwl mai saws taffi yw e. Ond mewn gwirionedd, grefi yw e. Right, copio'r testyn. Copio. O, mae'n dric cast e. Glido hwnna mewn. Ychwanegwch y grefi. Ychwanegwch y grefi. Right, a fi'n barod recordio troslais eto. A bant a fi de, cyfryngau, sain, a recordio troslais, bant a fi. Rhowch ychydig o refi ar ben y tatws i edrych fel saws taffi. Mae lot o waith yn ymwneud i'r tric ma. Just i roi tato potch a grefi rhywun. Chymod beth, fi'n joio tato potch a grefi. Right, hwnna'n iawn. A wedyn falle bod chi moyn, i ni moyn gorffen gyda fideo o'r hufen ia mewn twb. Felly, dechrau ni gael just trial am ice cream tub. Ice, neu chwilio'n lluniau. Neu just, beth am just ice cream? Felly bod y gair twb yn rhywbeth i ni'n defnyddio yn y wlad hyn. A fi moyn un sy'n edrych fel, chi'n bod, just hufen ia gwyn ac yn ddelfrydol gyda saws toffi'r benne. A chi'n bod be, mae hwnna'n un eitha da, nhw e? Lle hwnna fod yn dato a grefi. Beth i fi wneud? Fi'n awd ychwanegu hwnna. Ar ben hwnna, heb wneud golygfa newydd. Wel, chi'n bod beth, allan ni gicio ychwanegu golygfa dych chi to, ond pan i chi yn wneud hwnna, mae Express, os fi'n gwybod bod chi'n gwneud camgymeriad, achos wneud e gynnig i chi, o ti moyn o'n i fod yn olygfa newydd. O, do, please. Diolch. A cofio, mae wedi symud e draw a roi fel golygfa newydd. Iawn? Right, a dyna'r un ola, de. A dewch i fi gael copio hwnna. A glido fe mewn, Control V. A wedyn, gweinwch i'ch ffrindiau. A fi'n barod recordio troslais eto. Sain, recordio troslais. Bant a fi. Yn olaf,
Gweinwch i'ch ffrindiau am dric dda. Na fe, a ma hwnna wedi llenwi fe yr olygfa na'n berffaith. Os ddim, allwch chi ychwanegu ymestyn yr olygfa na ty bach os ych chi eisiau. Right, nawr te, mae'n amser i ni orffen ein gwers, a fi wedi gorffen y fideo just a bod, ond na'r unig beth licio ni yw cerddoriaeth gefndirol. Felly, y dan y cyfryngau, dwi'n mynd i fynd i'r sain eto, tro hyn, cael gwared ar y chwiliad yma am ice cream, a na'n chwilio am rhywbeth fel comedy, a i ni moyn cerddoriaeth. Felly, lle chi ddefnyddio hylyddion, ond a gweud y gwir, beth i fi moyn yw sgrolio lawr, chwilio am un sydd yn hir, achos mae rai sy'n fer rhyw bedair eiliad, effeithiau sain nhw, sound effect nhw, ond y rai hir, felly hwn, 38 eiliad, neu munud, 18, 50, mae rai ni gyd yn gerddoriaeth, felly beth o doniol. Perffaith. Clic yna fe, mae hwnna wedi rhoi hwnna mewn. Bydd y lefel y sain ar 100% yn rhy grif. Bydd chi ddim yn gallu clywed y troslais. Felly, dewch lawr y lefel y gerddoriaeth i ryw 15, ryw 15, rhwng 10 ag 20. A chi'n meddwl beth, i fod yn broffesiynol, dwi'n ni bylu fe allan hefyd, fade out ar y diwedd. Right, dewch chi'n gael gwylio fe nôl te. Hufen ia, tatws poch. Yn gynta, paratwch, tato poch. Defnyddiwch lwy hufen ia i roi'r tato poch mewn bowlen. Rhowch ychydig o refi ar ben y tatws i edrych fel saws taffi. Yn olaf, gweinwch i'ch ffrindiau am dric dda. Yna fe. Iawn, na pwy mor rwydd yw i ddefnyddio Adobe Express i adeiladu fideo. Chi'n gweld, mae torri diwedd y golygfeydd nôl fel bod yn mynd o droslais i droslais i droslais heb bylchau enfawr yn neud llawer mwy proffesiynol. A mae unwaith chi'n ychwanegu cerddoriaeth, mae'n mynd o fe i lefel nesaf, yw e. Beth allwch chi'n neud o hwnna? Wel, allwch chi lawr lwytho fe fel ffail MP4, MP4, ond falle'n rwyddach yw rhannu hwnna fel dolen gweld yn unig. Be mae hwnna'n neud yw cyhoeddi'ch fideo chi'r we, unrhyw sy'n clicio ar y ddolen yna, maen nhw wedyn yn gallu gwylio'ch fideo chi ar y we. Mae'n safio chi gorfod lawr lwytho bethau, storio fe ar eich ffeiliau. Ond falle bod eich athrawon y moyn bod chi'n rhoi fe yn eich ffeiliau J2E neu rhywbeth fel yna, os mae'n dyna'r achos, yna lawr lwythwch e fel MP4 a llusgwch e i ble bynnag mae'ch athrawon chi moyn. Right, ffrindiau. Wel, mae hwnna wedi bod yn hwyl. Pidwch â chwarae triciau i gas. Enwedig ar eich athrawon, drian nhw. Drian nhw, maen nhw'n gweithio galed. Hefyd, hwn yw'r wers olaf sydd dan ni nawr cyn gwylio'r pasg. Iawn, does dim gwers fyw wythnos nesaf. Ond, mae'r gwersi byw ar ôl y pasg wedi cael ei trefnu'n barod. A mae da ni lwyth mae rai bob wythnos nawr rhwng y gwyliau pasg a hanner tymor y Silgwyn. Mae yna wersi byw, le ni'n mynd i fod yn dysgu am ddiwrnod y gofod. Mae da ni wers byw diwrnod buddigoliaeth yn Ewrop, VE Day. Mae da ni wers wedyn pontio arbennig, felly os ych chi yn symud lan i ysgol uwchradd, mae yna wers arbennig i chi gyfer pontio. Neu falle os ych chi moyn rhoi cyngor i blant bach sy'n dechrau yn yr ysgol gynradd am y tro cynta. Neu os ych chi blwyddyn 5 yn moyn rhoi cyngor i ddisgyblion blwyddyn 3 a 4 sy'n symud lan. Mae hwnna i gyd yn bontio. Mae yna wers ar gyfer hwnna ac yn olaf wedyn, wythnos cyn hanner tymor Silgwyn, fi'n mynd mlaen sbel nawr, mae'n wythnos deallusrwydd artificial, AI Week, a mae yna wers arbennig i chi fyna hefyd. Felly, athrawon, cyfrestrwch ar gyfer yna. Os nad ydyn nhw ar y ffurflen, bydd nhw'n mynd lan ar y ffurflen cyfrestru yn y diwrnodau nesaf. A diolch enfawr i chi am gefnogi'r sesiynau yma. Mae'n bwysig iawn bod ni'n cadw nhw i fynd. Felly, dewch i chi i gymaint o sesiynau a i chi'n gallu. Diolch enfawr i chi am eich cwmni a welai chi ar ôl y pasg. Felly, hwyl am y tro. Joiwch y tywydd.